Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikna gita man·aha. Ian Garo 9 XMTV ine dakgipa channel-ni dingtang dingtang dakpile ka·dingatna gita comedy video kal·anirangko na·simang sakantian nikna gita man·aha. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simang jerangan ia full video-ko nina gita sike dongengachim, anga description-o link-ko on·atman·aha. Na·simang jerangan ia full video-ko nikkujaengachim, na·simang re·angenba, nienba A·chikska jatskako na·simang sakantian dakchakrime donbana gita man·gen. Ino bisong ka·dingatna gita dingtang dingtang dakgipa topic-rangko ra·enba comedy video-rangko bang·en kal·anirangko dakenga. Uni gimin na·simang ka·sapae ia angni link on·atgipa description-ko check ka·enba na·simang re·ange nipachina ine na·simang sakantiko kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Ian da·alni video-de kan·dikgipa uiatanisan ong·enga. Chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitela.